Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Daniel Diansyah. Di sini saya akan membuat rangkaian sirine polisi dengan LED flip-flop. Di komponen yang dibutuhkan adalah EC55, EC4017, baterai, buzzer, kapasitor polar, LED biru, LED merah, potensio, dan resistor. Pertama kita rangkai rangkaian terlebih dahulu. Di sini kita menggunakan baterai berukuran 9 volt. Di sini kita hanya memakai 3 LED biru dan 3 LED merah. Ini kita menggunakan potensio yang berukuran 10 kilo ohm, resistor. Di sini kita menggunakan resistor yang berukuran 220 ohm. Pertama kita hubungkan sisi positif baterai ke pin 8 IC55 yang merupakan VCC. Lalu untuk mengaktifkan rangkaian ini kita perlu menyambungkan pin 4 IC55 ke sisi positif baterai. Lalu kita hubungkan resistor dan
pin 7 SI55. Lalu kita hubungkan ke resistor pin 6, kita hubungkan ke pin 6 kita hubungkan ke potensio. Lalu kita hubungkan ke ground. Output dari IC 55 ini pertama kita hubungkan ke buzzer, lalu kita hubungkan ke resistor kedua, lalu ke ground. Lalu dari output ini kita hubungkan ke pin 14 ST4017 yang merupakan input clock. Dari VCC ini kita hubungkan ke pin 12 output 0 sampai output 5 kita hubungkan ke LED ini secara berurutan. Lalu semua LED kita hubungkan ke resistor. Lalu kita hubungkan ke wilayah ground. Pin 13 kita sambungkan ke ground juga, karena kita hanya memakai 6 output, maka pin 15 kita sambungkan ke output 17, output ke-6, agar dari output ke-6 sampai output ke-9 tidak terlewati oleh arus. Jadi yang akan menyala hanyalah output 0 sampai output 5. Lalu kita coba untuk run. Seperti ini adalah hasilnya.
Jadi saat kapasitor akan terisi sampai 2/3%, 2/3 dari VCC. Jadi jika melebihi 2/3 VCC, maka tegangan akan dibuang melalui potensio ke pin 7. Saat kapasitor mengisi, maka output akan bernilai high. Tetapi saat kapasitor membuang tegangan, maka output akan bernilai low. Dan inilah yang menciptakan waktu untuk SC4017 dan buzzer. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.